Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung Ginjaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Jap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya ten kaw nna, 2018 ning, Jun shata 16 ya shana du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Sunwa Nang Tawng hku nna, hti shana tang madun mat wa na re. Kengtung Ginwang shiga. Kengtung Ginwang Hkristan Hpaji Magam Jap kaw nna, woi awn ai hte, 2018 ning Jun shata 12 kaw na 15 ya laman, Paleng Jinghpaw Wunpawng Hkalahpung hta, Kengtung Ginwang Hkristan Hpaji Magam Jap a shawng lam bungli masing ni hpe sharin bawng ban ai lam galaw lai wa sai. Sharin hpawng hta KBC Hkristan Hpaji Magam Jap hpaw awn Sara Num Zinghtum Hkawn San hte ECCD Likham Sara Num Jum Tawng Nu ni hku nna, KBC Hkristan Hpaji Magam Jap a 4 ning na shawng lam masing, bungli masing ni hpe wa du sharin ya ai lam, Kengtung Ginwang Hkristan Hpaji Magam Jap a shawng lam bungli masing ni hpe bawng ban ai lam ni galaw lai wa sai. Sharin bawng ban hpawng hta Kengtung Ginwang magam gun ni, buga shagu na ningbaw amu madu ni, Hkristan Hpaji Magam Jap hpaw awn hte, Hpung-jawng Likham, ECCD Likham ni yawng marai 30 jan shang lawm ai hte, grai awng dang ai hku galaw la lu sai lam shiga na lu ga ai. Sama Ginwang shi sumla sharin hpawng shiga. Sama Ginwang Muna Kyik Hkai Magam Jap kaw nna woi awn ai hte, langai lang na News and Media sharin hpawng hpe, 2018 ning Jun shata 14 kaw na 16 ya laman buga shagu hte kyem nkau mi de na yawng marai 36 tu zup ai hte, KBC Ginjaw Rung hta galaw lai wa sai. Sharin sara ni gaw, KBC Muna Kyik Hkai Magam Jap hpaw awn, Sara Maran Naw Di Awng hku nna, media hte Karai Masa ngu ai ga baw hte sharin ya ai lam, Rev. Labang Naw Lawn, Sama Ginwang Muna Kyik Hkai hpaw awn hku nna, sumla kram ra hpaji, Sara Num Maran Seng Mai, Myitkyina Journal Chief Editor hku nna, shiga la ladat hte shiga ka ladat hpaji, Rev. Nhkum Tang Gun, Hkristan Hpaji Dap hpaw awn, Sama Ginwang, shiga kaja ngu ai, hpa rai ta ngu ai ga baw hte, wa du n-gun jaw ai lam, Sara Labang Awng Di, Aba Di hku nna mahkawn sharin ya ai lam, Rev. Labang Naw Lawn hku nna, sharin hpawng a yaw shada ai lam gaw, hpyen yen nga ai ten hta byin hkrum hkra nga ai mabyin masa, shiga kaja ni hpe grau nna chye lu na matu hte, ginwang kata shi sumla hte seng nna, grau grau madang tsaw wa na matu re lam chye lu ai. Gup Hkai Chyum Jaw Up Hkang Trustee hpawng shiga. Jinghpaw Wunpawng Chyum Hkawlik, KTC Gup Hkai a 2018-19 jawng lung shaning, langai lang na up hkang Trustee hpawng hpe, 2018 ning Jun shata 15 ya shani, Rev. Labya De masat laika dum nta hta galaw la lu sai lam chye lu ai. Bawng ban hpawng hta KBC amu madu Rev. Hpau Yawng Tu Mai hte, ginwang 15 na amu madu ni sa du shang lawm ai hte, jawng a shawng lam bungli masing ni hpe bawng ban la lu sai lam shiga na lu ga ai. Shamai Sai Sasana Magam Dap shiga. KBC Num Magam Dap kaw nna, 1995 ning hta hpaw hpang ai, kaja ai samari tsi gawk hpe, 2018 ning Jun shata 10 ya shani, KBC Shamai Sai Sasana Magam Dap hku nna, matut lit la woi awn sa wa na matu, dap kawng kaja ai samari tsi gawk hta akyu hpyi ap nawng ai lam galaw lai wa sai. Lamang hta KBC ningtau amu madu hte dap hpaw awn nkau mi, KBC Num Magam Dap hte Shamai Sai Sasana Magam Dap Komiti ni, rung staff ni yawng, marai 30 jan tu zup ai hte, KBC ningtau amu madu Rev. Lakang Sahkawng hku nna, mungga hte n-gun jaw sai lam shiga na lu ga ai. Shingtai Hpyen Yen Dabang shiga. KBC ningbaw Rev. Dr. Hkalam Samson hte dap hpaw awn nkau mi hku nna, 2018 ning Jun shata 11 ya shani, Shingtai Hpyen Yen Dabang de wa du hkrum shaga n-gun jaw ai lam hpe galaw lai wa sai. Shingtai Hpyen Yen Dabang hta htinggaw 168 shanu shingbyi nga ai lam, hkrum zup ai lam hta, kyem kata mayak lam ni hte matut nna galaw sa wa na bungli masing ni hpe wa du bawng ban da lu sai lam shiga na lu ga ai. Manmaw Ginwang Hpung-jawng Komiti shiga. Manmaw Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap Hpung-jawng Komiti kaw nna woi awn let, hpung jawng sara sara num ni a atsam shajat sharin hpawng hpe Nmawk Buga Hkalup Hpung hta 2018 ning Jun shata 4 ya kaw nna 8 ya daman, hpung jawng sara sara num ni yawng marai 84 zup ai hte galaw lai wa sai. Sharin sara ni hku nna, Rev. Dr. Dashi Pawksan, Ginwang Hkristan Hpaji Magam Dap, Chyum Laika Sharin, Sara Num Zinghtung Hkawn San, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap Hpa-awn, lasen hte sharin ladat amyu myu, Sara Sumlup Hkawng Daw, KBC Hpung Jawng Lit Hkam, lata hpaji hte ginsup hpan amyu myu, Sara Lashi Sut Awng, mahkawn hte ga hkrang ni hpe wa du sharin ya lai wa sai lam, shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai, KBC nsen, Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw la nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.